สวัสดีครับชาว Bitcoin ทุกคนวันนี้เราก็มา MA กับอีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับเป็นFlow Blockchain กับ Chainmonster นะครับก็เดี๋ยวเราจะมีเซสชันให้ถามตอบด้วยเนาะแล้วก็ตรงนี้เราจะมีรางวัลให้ด้วยนะครับสำหรับ Best Question Asked นะครับก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับสวัสดีครับนะครับมาHello Max Hello Annie Hello. Hey Hi. Hi. Hey how are you guys How are you doing? Doing fine. Thank you. It's been a long week, long month. Yeah, I can see that, man. Like your project been developing a lot. Oh yeah, for sure. I mean, we're right at the end of alpha. We're going to start to open beta, the free open beta soon. So everyone is like just trying their best to optimize the game and make it available for everyone. So yeah, really exciting and but also exhausting. Cool, man. Cool. How about you, Annie? Yeah, I'm here to support Max, and yeah, so it's like a crazy week. I know that because I'm keeping talking with Max and then trying to see all the market awareness right now. Yeah, so it's a busy week and crazy week. Yeah. Cool. And actually, really happy to see the community is keeping asking about the Chainmonsters, like how to play it, everything. Yeah. Cool. I mean, shall we start now? Yeah. So let's start with the first question. This is like the marketing one. I want to ask you, Max, about Chainmonster. Oh, I think I kind of forget to introduce you guys for the community a bit. Yeah, like let's like wind back a bit. Okay, so me, I'm Dan, CMO of Bitcoin Addict, and also Max. He is the game director of Chainmonster, and also for Annie, he's like head of marketing of Flow Blockchain. Yeah, I mean that's cool. Everyone knows who is who. Let's start. Yeah. All right. Yeah. So this is a question for you. Like, I want to ask you about the Chainmonster, about the marketing. So, can you tell us more about the marketing strategy? Like, is there any platform that is your platform really simple for user to use? And will the like is there like a videos for people to understand it easily? Okay. And ก็เมื่อกี้ที่ถามไปนะครับก็คือถามไปว่าChainmonster เนี่ยมี marketing strategy อะไรแล้วก็แพลตฟอร์มเนี่ยมันใช้ง่ายจริงๆหรือเปล่าสำหรับผู้เล่นนะครับแล้วก็มันมีวิดีโออะไรหรือเปล่าที่ทำให้เขาสามารถเข้าใจ Chainmonster ได้ง่ายจากการดูเนาะครับผม Max Thank you. So basically, Chainmonsters is designed to be as easy and accessible as possible. And for that reason, we're working with Flow Blockchain. They are our biggest marketing partner. We are expecting 100,000 users on the open beta launch. Yeah, and it's basically there will be videos, there will be anything you can think of, blog posts, explanations, tutorials, anything you need to get started. So the process will be super easy for anyone. Yeah, got it. So แปลนิดนึงนะครับตรงนี้ก็คือ Chainmonster เนาะเขาเวิร์กกับ Flow Blockchain อยู่แล้วเพื่อที่ว่าเหมือนมันสามารถทำให้เขาสามารถ launch beta ออกมาได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ตอนนี้เขามีประมาณ 100,000 user ละที่กำลังรอเปิดตัว beta launch แล้ว beta launch ตรงนี้ก็สามารถเหมือนออกสตรีมได้จะมี launch ให้เล่นบนสตรีมบน iOS แล้วก็ Android เนาะแล้วก็การเข้ามาเล่นนี่ง่ายมากครับมันแทบจะไม่ต้องแบบมีเทคนิคมีเทคนิคอะไรมากมายเลยคนที่แบบสามารถคนที่แบบอยากเข้ามาเล่นโดยที่ไม่รู้จักblockchain wallet ก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับ Keep on going, Max. Yeah. So in addition to the ease of access and everything, we also have like a free season pass model. So when you play the game, you download it for free,
and then you can earn NFTs just by playing, by completing quests, by challenges, and basically unlocking items and rewards, including NFTs over time. Okay, cool. Just a moment. Like, is my like network kind of like stopping? Because like there's like a pausing moment. Is it me or yours, Max? Oh, I'm I'm fine. I think the network here. I can hear Max. Do I stop? Do I pause? No. No, No. there were some smaller pauses in the stream, but Yeah, there's still a bit here now. Okay, I'll keep on going. If this get really bad, I'll change my network. okay. โอเคครับก็เมื่อกี้นะครับตอบไปเลยเนาะก็คือผมไม่แน่ใจว่ามันมีเหมือนแบบมันสะดุดนิดหน่อยหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าสะดุดตรงไหนก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับว่าผมสะดุดหรือใครสะดุดเนาะเพราะมันดูไม่ค่อยออกตรงนี้นะครับก็ครับตอนนี้มันก็มีเหมือนพวกซีซันพาสนะครับที่เขาให้คนเข้ามาใช้เข้ามาเล่นกันอย่างคนที่แบบอัลฟาอย่างเงี้ยอย่างผมได้เข้าไปเล่นก่อนเนาะมันก็จะมีแบบพวกซีซันพาสที่สามารถเข้าไปเล่นก่อนเก็บ NFT ก่อนได้ NFT ฟรี NFT Premium ก่อนได้นะครับแล้วก็สำหรับใครที่เหมือนแบบอยากจะเล่นอยากจะเหมือนใครที่เข้ามาเล่นแล้วแต่ว่ายังใช้แบบเหมือนบล็อกเชนไม่เป็นก็เดี๋ยวค่อยคอนเนคก็ได้นะครับประมาณนี้โอเคครับไม่สะดุดครับขอบคุณครับ Max keep on going Yeah, there's also we are going to feature multiple languages for the game. So for example, we are going to offer English, German, French, Spanish, and Italian. But we're also going to offer like as many additional languages as the community needs. So, for example, if people from people from your region at the moment they want to have local translations in the game for UI, text, and everything, then they can help us, and they get also some rewards in exchange. Okay, cool. Like that's like a community-based thing. Yeah. ก็ครับผมและอีกส่วนหนึ่งเนาะก็ที่จะทำให้แพลตฟอร์มมันใช้ง่ายที่สุดสำหรับผู้ใช้งานเนาะก็จะมีหลายๆภาษาให้คนสามารถเข้าไปดูเข้าไปเล่นได้เขาจะฟีเจอร์หลายๆภาษาแล้วก็จะมีเช่นยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเหมือนฝั่งยุโรปของเอเชียอยากจะให้มัน localize ก็สามารถมาช่วยได้นะครับมันจะมีเหมือนคล้ายๆกับ reward ให้ด้วยถ้าเกิดว่ามาช่วย is a reward in like NFT or what is the reward in? Yeah, so it will be like a mix of like in-game items but also NFTs, so there will be multiple opportunities here. Okay, cool. Is it like an Amber Chainmonster? We do have some promotional items and NFTs that we're going to distribute to the community, and some of those will include helping us with translations, for example, helping us with the game, finding bugs and issues. So yeah, maybe. Oh, maybe. Cool. โอเคครับก็เดี๋ยวมันจะมีแปลให้น้องแล้วรีวอร์ดที่ถามไปผมก็ถามว่ามันจะเป็น NFT หรือเปล่าเขาบอกใช่แล้วก็จะเป็น Monster Chainmon หรือเปล่าที่ทุกคนกำลังตามอยู่เนาะมันจะมีแค่1,000 ตัวเองก็เดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยวรอดูก่อนเดี๋ยวอาจจะมีให้ก็ได้ครับประมาณนี้ yeah, let's head to the second question. So I've been like playing your games for quite a while, for like a few days after the alpha launch, and I've been wondering like, how do I earn from the platform when it's launched? Like, is there, and also do you have like a plan to integrate some model else to integrate with other application such as chat to earn or streaming to earn into your ecosystem? คำถามคือครับคำถามคือผมถามว่าผมมีได้เล่นChainmonster ไปหน่อยละแล้วก็ผมถามว่ามันมีplay to earn system ยังไงถ้าคนที่เข้ามาเล่นแล้วเราจะสามารถได้เงินยังไงแล้วก็จะมีแผนในการที่จะ integrate กับแอปพลิเคชันอื่นไหมอาจจะเอาโมเดลอื่นเข้ามาใช้เช่น chat to earn หรือ streaming to earn เข้ามาในระบบนิเวศตรงนี้นะครับ Max Yeah, so Chainmonster is a game first and then blockchain second. So what that means is that we have like traditional gameplay. The gameplay is supposed to be fun and engaging. You want to play the game, and the earning part, the NFT part, everything related to blockchain is on top of that. So what we are doing is, again, you have the free season pass. So every game season, you can earn free NFTs that you can then
either use for yourself to upgrade your Chainmons, or you can sell it to another player through the marketplace. And the marketplace will be available in game, so people from other platforms, they don't need to go to the website. They can just do it from in the game, which is like pretty nice. Yeah, I guess you can translate first. Yeah. cool ครับก็คำตอบของคำถามข้อนี้เนาะก็คือ Chainmonster ตั้งใจออกแบบมาเพื่อโฟกัสบนเกมก่อนเกม first blockchain second ก็คือเน้นประสบการณ์การเล่นบนเกมก่อนแล้วค่อยเอาเรื่อง blockchain เอาเรื่องเทคมาใส่ทีหลังแต่ว่าตรงนี้ก็จะมีเรื่องของแมคานิกหลายๆตัวที่เอามาใส่ในเกมด้วยนะครับก็พวกแมคานิกเช่นplay to earn ก็สามารถไปเล่นได้แล้วอย่างเขามี alpha มี season pass ให้คนสามารถไปเก็บของแล้วก็เอามาอัปเกรดมอนสเตอร์ได้หรือเอาไปขายได้แล้ว Marketplace ตรงนี้ก็จะอยู่ในแอปเลยนะครับไม่จำเป็นต้องมาเทรดกันบน Flow Blockchain แล้วสามารถซื้อขายกันผ่านแอปได้เลยครับผม yeah keep on going Max in addition, there are also like many different new gameplay systems. For example, you find resources and materials in the game, and you can craft them together. So they are traditional in-game items, but when you combine them, they actually create an NFT. And this again something else that you can of course trade on the marketplace. And keep in mind, this is a time-consuming process. So a lot of players they don't want to spend that much time in the game. They just want to just want to battle. They want to compete, and they need the resources to upgrade their Chainmons to be competitive. So in this case, they have to go to the marketplace and buy them from another player. So there's like a lot of different opportunities here for people to farm and craft resources and then to sell them on the marketplace, basically. Okay, got it. So ครับก็ตัวนี้มันจะมีอีกแมคานิกนึงเนาะที่เขาเอามาใช้ในเกมก็จะเป็นเหมือนการซื้อขายไอเทมแล้วไอเทมตัวนี้ก็สามารถเอามาอัปเกรดเชนมอนสเตอร์ได้แล้วการเล่นนะครับมันก็ต้องใช้เวลาพอสมควรเนาะสำหรับใครที่เล่นแล้วขี้เกียจรอขี้เกียจมานั่งฟาร์มก็ซื้อจากเพื่อนซื้อจากคนที่ขายอยู่นะครับแล้วก็อัปเกรดมอนสเตอร์แล้วก็ไปตีสู้กับคนอื่นแล้วของพวกนี้ครับบางอย่างมันคือการแบบเอามาคราฟร่วมกันเนาะเหมือนเกม Minecraft อะครับผมก็ไม่เคยเล่นไอตัวโปเกมอนเนาะก็เลยไม่แน่ใจแต่ว่ามันก็เหมือนเกม Minecraft ที่ต้องมาคราฟ2อย่างเล็กๆมาแล้วก็รวมเป็นไอเทมใหญ่ๆอันนึงครับ so it looks like Pokemon game I mean it's definitely like a Pokemon game yeah that's like we are taking inspiration from Pokemon, from monster taming games in general. Also like Genshin Impact, for example, is like a pretty popular game at the moment. So many different games that have like influenced our art style, our gameplay and everything. And we are basically combining the best of like both worlds, like a traditional engaging experience with like the power of blockchain technology and NFTs.ก็คือผมทักไปเนาะว่าแบบเหมือนโปเกมอนเลยเขาบอกใช่ก็เหมือนเอาอินสปิเรชันเอาแบบความน่าสนใจเอาแรงบันดาลใจมาจากเกมโปเกมอนจากTaming Monster Taming เนาะแล้วก็อีกหลายๆเกมมาใส่ในนี้นะครับแล้วก็มาใช้ควบคู่กับเทคโนโลยีบล็อกเชน yeah is there anything you want to add on to like the previous questions yeah so in order to support like a bigger community growth, we are also enabling streamers, for example, or content creators to create content around the game. If you are streaming, for example, we are partnering with a Twitch platform and potentially other platforms in the future where streamers get rewarded for streaming the game and viewers get rewarded for viewing those streams. And so when you stream the game, you will from time to time receive rewards into your account, for example. And if you are viewing those streams, you not only help the streamers, but you also get some NFTs and rewards into your account. So it's like a win-win situation for everyone involved. Got it. So ครับผมตรงเนี้ยมันก็จะมี reward มันจะมีอีกโมเดลนึงเนาะที่เข้ามาอินทิเกรตในตัวนี้ด้วยคือตัวเหมือน streaming to earn นะครับก็จะมี2ฝั่งจะมีฝั่งที่เป็นสตรีมเมอร์ที่มาสตรีมเกมเล่นเกมให้ดูแคสเกมให้ดูแล้วก็ได้รางวัลไปสำหรับการสร้างคอนเทนต์กับอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นวิวเวอร์ที่เข้ามาดู
gaming ก็จะได้เป็นรางวัลเหมือนกันให้เป็นรางวัลสำหรับคนดูนะครับแบบเป็น NFT อะไรก็ว่าไปซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น win-win situation นะครับก็คือได้ทั้งคู่เลยมาดูก็ได้มาสตรีมก็ได้แต่คิดว่าตรงนี้สตรีมก็น่าจะได้มากกว่านะครับเพราะสร้างคอนเทนต์เนาะครับheading to the next question Max so what are the important principles in laying out this ecosystem, like in laying out the ecosystem for gamers, and what is your gamer audience? Do you attract like both in blockchain people, or do you also attract like the block people from not in blockchain, or is it both? คำถาม Yeah. ก็คือ So oh yeah let me translate first Yeah. it's okay man คำถามก็คืออะไรคือสิ่งสำคัญเนาะเกี่ยวกับการสร้างอีโคซิสเต็มตรงนี้ที่จำเป็นต้องยึดถือไว้เพื่อรักษาเกมเมอร์ให้เกมเมอร์อยากเข้ามาเล่นเข้ามาสนใจกับใครคือกลุ่มเป้าหมายลูกค้าของเกมนะครับเป็นคนที่อยู่ในบล็อกเชนอยู่แล้วหรือเปล่าหรือว่าเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในบล็อกเชนหรือว่าทั้งคู่เลย yeah Max Yeah, so we are attracting actually like both. So like traditional gamers from like Steam, from PlayStation, from like game consoles, but also the blockchain space itself. So we when we started working on Chainmonster, we wanted to make a game that can exist and can be published on any platform, even without the NFTs. So the game should be enjoyable as like a fun game, like a traditional game. The NFTs are of course enabling like lots of new opportunities, new things to discover for both us developers as well as the players, of course, for like the play to earn model and stuff. Yeah, our whole game economy is basically a pretty tight connection between the traditional game and the NFT space. So lots and lots of opportunities for everyone. Got it ก็คือถามว่าใครจะเป็น target audience สำหรับอันนี้นะครับใครจะเป็นกลุ่มเป้าหมายกลุ่มเกมเมอร์ที่เขาอยากให้มาเล่นก็คือจะมีทั้งคู่เลยเพราะว่าเขาก็เล็งพวกกลุ่มเป้าหมายที่เล่นทั้งเกมในมือถือเล่นเกมในคอนโซลบน PS5 บนคอมแล้วก็เล็งกลุ่มเป้าหมายที่เป็นคนที่อยู่ในบล็อกเชนอยู่แล้วนะครับคือตรงนี้เขาจะเหมือนต้องการจะสร้างความบาลานซ์ในการให้คนเข้ามาเล่นเกมนี้ได้แล้วเขาอยากจะดึงบาลานซ์ระหว่างคนที่อยู่นอกคนที่อยู่นอกบล็อกเชนกับคนที่อยู่ในบล็อกเชนเนาะให้มาเล่นให้มันได้เหมือนกึ่งก็เหมือนเน้นความสนุกครับแล้วค่อยเอาซิสเต็มของ NFT เกี่ยวกับบล็อกเชนตรงนี้มาอินทิเกรตเข้าไปทีหลังประมาณนี้ครับก็คือทั้งคู่เลยมันจะเน้นความสนุกไว้ก่อนเนาะnext question Max so one of the factor that evaluates if the project is a good or bad is a team factor so can you tell more about your team like some overview and do you have like a vision at the end of 2022 for your project คำถามก็คือหนึ่งใน success factor หนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่ทำให้โปรเจกต์สำเร็จได้คือทีมถ้าทีมไม่แข็งก็อาจจะไม่ได้แต่ถ้าทีมแข็งก็ทำให้โปรเจกต์ได้เปรียบแล้วก็สามารถพัฒนาได้เร็วแล้วอยากรู้จักว่า Chainmonster ในทีมมีใครบ้างแล้วก็มองยังไงเกี่ยวกับมีวิสัยทัศน์ยังไงเกี่ยวกับเกมมองตัวเองยังไงเมื่อในปีสิ้นปีหน้าครับ Max Yeah, so Chainmonster is part of B-Side Games, which is a registered company in Germany. We've been basically everyone from the core Chainmonster team has been working on different and multiple games on various platforms for the last 10 to 15 years, and we basically joined forces to create our vision for Chainmonsters in 27, and now the game is like 5 years in development. We basically spent a lot of time on reworking, on tweaking, and changing our systems. Yeah, that's it for now. Okay, cool. So ก็คือมันเป็นเหมือนทีมเยอรมนีเนาะแล้วก็แต่ละคนที่มาจากทีมก็คือทำงานในหลายๆเกมในหลายเกมบนมือถือมาก่อนแล้วที่เขาก็เหมือนมารวมตัวกันแล้วก็เขาเวิร์กออนโปรเจกต์นี้ได้ประมาณ5 ปีแล้วนะครับในการพัฒนานะครับแล้วก็yeah Max keep on going is there anything else you want to add
Like So yeah, let's say our the composition of your team. yeah. So our vision for the game itself has always been to provide a massive multiplayer online experience with like a dynamic content and additional content over time. So for beta now, we are starting with the first out of like 8 islands in the game, and by the end of 2022, we hope to have like the full, like all of the 8 islands in the game, all of the remaining game mechanics implemented, and our initial vision to be there. But it doesn't stop there, because the game is designed to be like a live game, so it will receive continuous content updates over the years, and with like the whole open world and that much space in the game, we are inviting other projects and other games to join us for the Chainmonster's multiverse, which is our long-term vision. Got it. So ครับผมก็เกมนะครับมันก็จะมีแมคานิกเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆเนาะก็จะเริ่มจากง่ายๆก่อนให้เข้ามาเหมือนเก็บมอนสเตอร์มาเทรนมาตีแล้วเดี๋ยวค่อยๆจะ expand ไปเรื่อยๆตามระยะเวลานะครับก็จะexpand ให้ครบ8ไอแลนด์8เกาะก็ตอนนี้ที่ผมเล่นมามันก็มีประมาณเกาะเดียวเนาะก็คิดว่าเดี๋ยวเกาะที่2 3 4ที่นี่เกาะเดียวที่ผมเล่นไปก็ยังไม่เต็มด้วยซ้ำก็คิดว่าเกาะนึงน่าจะใหญ่มากๆแล้วก็คิดว่าอีก7-8 เกาะที่กำลังจะโผล่เข้ามาครับก็น่าจะใหญ่แล้วก็มีอะไรทำเยอะพอสมควรนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเหมือนพวกเขาบอกว่าจริงๆถ้าเปิดขยายถึง8เกาะแล้วมันก็จะไม่จบแค่นี้ด้วยเพราะว่าเขาจะอินเทอร์เกรตกับโปรเจกต์อื่นๆนะครับให้โปรเจกต์อื่นเข้ามาอยู่ในนี้เป็นเหมือนมัลติเวิร์สให้แบบสามารถอินเทอร์แอคกันได้จะมีไอเทมหรือว่าแลนด์อาจจะที่เดียวกันก็ต้องรอดูนะครับผม Yeah anything you wanna add Max I think that's good for our response. Okay cool next question I mean Annie just be patient okay you've been like quiet for quite a long time but this is like the last question for Max No worries. yeah okay so okay last one for you like one of the most important reason for slow adoption for like such project like the crypto project is like the lack of right partnership like we've been like seeing like lots of growth and like tremendous like success from that side from the project that have like a great partnership so that's like Chainmonster been partnering with any industry players or can you tell us more about your partners your backers and your organization that you partner with Max oh yeah wait I forgot ก็คำถามนะครับก็คือหนึ่งในเหตุผลที่บางโปรเจกต์มันเกิดการ adoption ช้ามากๆคือการที่เขาไม่มี partnership ไม่มีพันธมิตรที่ถูกคนเนาะบางที integrate กันไปแล้วโปรเจกต์ไม่โตแต่บางโปรเจกต์ integrate ถูกช่วยกันโปรโมทกันถูกอย่างเงี้ยเวิร์กกันได้อย่างเงี้ยมันก็ทำให้โปรเจกต์มันโตเร็วมากซึ่งตอนนี้ก็เลยอยากรู้ว่า Chainmonster มีพาร์ทเนอร์เป็นใครมีพาร์ทเนอร์แบบเจ้าใหญ่ๆในอุตสาหกรรมเป็นใครมีพาร์ทเนอร์มีแบ็กหรือว่ามีองค์กรไหนไหมที่พาร์ทเนอร์กับ Chainmonster อยู่ Max yeah so basically I believe that we face slightly different challenges than other projects in this space because we are like a traditional game company. We're developing a more traditional game experience, but of course we also have the NFT and the blockchain component. In our sense, our biggest. You are saying that you are facing like challenge or you don't face the challenge? We do face challenges, but those are like different than crypto projects basically. Okay. Because when because we are developing like the gameplay first and then build the blockchain part on top, and right now we are basically combining both of those worlds together, and we are I think at the moment pretty good at it already. And in terms of our like partnerships, we do have, for example, Unity Technologies. We are using their AAA game scaling technology, which is like pretty much one of our most important backbones and partners, because they enable us to have game servers all around the world, in America, Europe, Asia, everywhere basically. So players can experience like a pretty
low latency, no lag and stuff. So a good experience. And we can also support our goal of 100,000 users on beta launch, basically. And of course, on the blockchain side, we have the Flow team, which is not only auditing and reviewing our infrastructure, our contracts, our smart contracts, everything basically, but they're also helping us with like our marketing push. And with all those elements combined, we are in a pretty good situation, and we can overcome any future challenges. Got it โอเคครับก็ recap นิดนึงเนาะเขาตอบยาวมากก็คือถามว่ามีพาร์ทเนอร์ไหนที่ตอนนี้พาร์ทเนอร์อยู่หรือเปล่านะครับทางเขาก็บอกว่าเหมือนทางเราจริงๆแล้วก็มี challenge อยู่พอสมควรนะตอนทำงานในในโปรเจกต์นี้อยู่แต่ว่าเขาคิดว่าchallenge ของเขาอะครับchallenge ของเขาเนี่ยมันจะแตกต่างกับโปรเจกต์อื่นๆเพราะว่าด้วยความที่ว่าเขาไม่ใช่คริปโต 100% เนาะแล้วเขาก็ไม่ได้ต้องการโฟกัสในเรื่องของการที่อยากให้ตัวเองเป็นเหมือน 100% คริปโตแต่ว่าต้องการจะโฟกัสในด้านของคริปโตด้วยแล้วก็ผู้เล่นที่ไม่ใช่คริปโตด้วยก็จะมีเน้นเรื่องความสนุกไปนะครับแล้วก็เขาก็เลยคิดว่ามันก็คนละแบบคนละ situation กันแต่สำหรับพาร์ทเนอร์เขาแล้วเนี่ยเขาก็มีพาร์ทเนอร์กับ Unity Technology นะครับที่เป็นเหมือนที่ช่วยเขาเรื่องของการช่วยเรื่องของเรื่องของเกม engine ช่วย operate ให้เกมมันไม่ติดไม่บั๊กไม่ใช่ไม่บั๊กไม่แหลกไม่ช้านะครับเขาก็มีพาร์ทเนอร์ตรงนี้ที่ช่วยให้มีเซิร์ฟเวอร์หลากหลายที่เลยทั้งในอเมริกาในยุโรปในเอเชียทำให้เกมมันสามารถเล่นได้ลื่นไม่มีปัญหาแล้วก็สามารถรองรับได้หลายคนมากทั้งในเบต้ากับอัลฟานะครับแล้วก็ในฝั่งของบล็อกเชนเขาก็จะมีพาร์ทเนอร์กับ Flow ที่ช่วยเขาเรื่องของ Marketing แล้วก็ช่วยเขาในเรื่องของการ Audit Smart Contract นะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของการดูว่าเฮ้ย Ecosystem ตรงนี้มันขาดอะไรหรือเปล่ามันควรจะมีพื้นฐานมี Infrastructure ยังไงประมาณนี้ครับ Yeah I think that's it for you Annie it's your turn now I think you're happy now No I actually like keep happy Yeah okay like a question for you be patient Max Yeah so this is the question for blockchain Flow blockchain so I mean I've been wondering a lot about like different kinds of blockchain like recently there've been ETH there've been Solana and yeah I wanna know like what is different that Flow's blockchain have comparing to the other blockchain in the sense of trying to create their own gaming project yeah actually since we are sorry you can start first I forgot yeah so คำถามนะครับก็คือถามว่าตอนนี้มันมีหลายบล็อกเชนเนาะแต่ว่าก็สงสัยว่าFlow เนี่ยมันแตกต่างกับบล็อกเชนอื่นยังไงในแง่ของการlaunch game project ในแง่ของการทำเกมออกมาเกมหนึ่งYeah, Annie. Okay. Yeah, I just want to say thanks to like Max joining us today. So since we already invite Chainmonster team here, I actually like highly suggest if Gang you can help me to share to the community later. Actually, Chainmonster team they already wrote a really good articles 1 year before, like highlighting the 5 points why they build on Flow blockchain rather than other blockchain. Actually, in short, I think they already see the potential of Flow blockchain that we are really targeting for the mainstream users, not just for the people who in the crypto space. And just like Max mentioned, like the last question he said, like the difficulties of their difficult is not like probably not like the existing game in the blockchain space right now, because actually they are more like they know the like mainstream gamers more, not like the like current blockchain games. And that's another thing actually I think Flow is targeting for more long-term game system, not just like I'm not sure if you know some of the blockchain game currently, I guess they are more focused on the probably the token economic system, something like more short-term things. But like for Chainmonster, I think they are a really good example on Flow blockchain ecosystem that they do the game first and blockchain second. So that's a really good example that
we want to make sure like we're targeting the mainstream user and the user experience is really good, just like the traditional game you are playing. Yeah, that's the one thing Flow is really highlighting. Got And it. yeah, sorry. Let's talk a bit. I might not be remembering all the things you say. Sorry. โอเคครับผมก็บล็อกเชนโฟล์บล็อกเชนมันต่างกันยังไงนะครับตรงเนี้ยทาง Chainmonster ก็ได้มีไฮไลท์ในลิงก์นี้แล้วเนาะว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะสร้างบนเชนบล็อกโฟล์บล็อกเชนนะครับก็มีเขาเลือกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะซึ่งตรงเนี้ยก็ถ้าให้มองให้พูดกันนะครับคือตรงเนี้ยเขาบอกว่าโฟล์บล็อกเชนอ่ะเขามีเหมือนมีวิชั่นที่แตกต่างเขาอยากจะโฟกัสในเรื่องของการในแง่ของประสบการณ์การเล่นเกมมากกว่าไม่ได้โฟกัสในเรื่องของการวางโทเค็นโนมิกหรือในการวางโมเดลอะไรขนาดนั้นเพราะเหมือนคิดว่าเขาน่าจะสนใจในเรื่องของการเล่นประสบการณ์การเล่นเกมครับให้มันสนุกเนาะเนี่ยครับโอเค let's and keep on going. Yeah, and actually in that article, 5 reasons why they build on Flow blockchain by Chainmonster teams, they actually mentioned a good point I would like to highlight is that Flow is really customer friendly centric design. What it means is like, I'm not sure, but I think probably in this community, a lot of people, you're already familiar with DeFi or NFT, and you're already familiar with Ethereum. So before Flow blockchain, actually, if you are an Ethereum user, if you play a game on Ethereum, you actually like when you first time on board on Ethereum, you actually need to like solve a lot of user experience issue. For instance, you need to know you need to prepare a wallet, something like MetaMask. And then when you like do any interaction, any move on the game, you need to send the transaction by MetaMask wallet. So there's a lot of, I guess, the pain point for newbie. That's the previous blockchain game experience. And on Flow, what we do is we use Chainmonster as an example. Actually, if you already played, I know, Gang. The Chainmonster system is something like you log in and then you can directly play. And once you play and earn some NFTs or earn some digital collectibles, you actually you feel like you want it, and then you want to hold the digital assets. You can claim it in the game. Not like you need to interact with the wallet and then you need to do a lot of steps to hold the digital assets. So that's the thing I think other blockchain might not aware of it, and then we are trying to do for the user experience. Yeah. ก็ครับผมก็คืออีกมุมนึงเลยเนาะที่เขาแบบอยากจะไฮไลท์มากๆนะแล้วก็คือสิ่งที่น่าสนใจก็คือในอาร์ติเคิลครับที่เขาเขียนไว้เนาะว่าหนึ่งในข้อดีของการใช้ Flow Blockchain คือเขา focus on แบบเขาเป็น user centric ก็คือ focus on ประสบการณ์ของผู้ใช้งานนะครับก็คือให้มันง่ายให้มันสะดวกที่สุดเหมือนถ้าเกิดว่าเราเปรียบเทียบดูคือถ้าใช้แบบพวก Ethereum ไปเล่นเกมบน Ethereum บน blockchain พวก Ethereum หรือ Matic พวกเนี้ยก็คือมันจะเป็นต้องมีค่าแบบต้องมี MetaMask ก่อนเนาะซึ่งมันยุ่งยากมากแล้วมันก็ยากสำหรับผู้เล่นใหม่มากที่จะเข้ามาใช้แล้วก็มาเล่นแล้วก็มี MetaMask แล้วก็ต้องโอนต้องเสียค่า transaction หลายช่วงเนาะจะทำ action นึงก็ต้องเสียค่า transaction อันนึงแต่ใน Flow Blockchain คือเขาวาง structure ที่มันแตกต่างกันไปเลยให้มันเหมือนกับว่าเกมก็คือเกมไปแล้วถึงเวลาจะเหมือน interact อะไรก็ให้ค่อยย้อนกลับมาที่ Flow ซึ่งมันง่ายมากครับเหมือนผมก็เคยเล่นละแล้วมันก็แค่เหมือนกับว่าเรากรอกอีเมลแล้วก็เล่นได้เลยเกมมันง่ายมากมันเหมือนแบบเกมธรรมดาทั่วไปเลยครับแบบของไอเทมอะไรที่ได้มาใหม่ก็คืออยู่ในเกมเลยเปิดดูได้เลยคลิกได้เลยใช้ได้เลยยังไม่ต้องยุ่งกับพวกบล็อกเชนเลยก็คือถ้าจะใช้ยังไงก็เดี๋ยวค่อยมา interact ทีหลัง any like you want to add some point about that? Yes, like, my last point actually is like since Flow is proof of stake, so we actually had a really stable network fee and the gas fee. I want to mention the gas fee issue. I guess like people, if you are already in the Ethereum space, you probably face some issue, something like sometimes the gas fee will be like really crazy, something like 20 to 50 USD, probably more expensive than the NFT you are trading. So in Flow, actually it's like super cheap for the gas fee. And basically in Flow, you only have a two scenario
need to pay the transaction. One is when you are creating an account, and when you are creating an account, actually the fee is around 0.03 USD equivalent flow token. So you probably won't feel like you are creating an account because it's really cheap. And the other thing is the even cheaper is when you are sending some transaction, you want to send your NFT to trade. Actually, the fee is 0.1 flow token. So it's much cheaper than creating an account. So that's the second thing I would like to highlight, the really stable network gas fee. Got it ครับอีกข้อดีอีกอย่างหนึ่งของโปรเจกต์ก็คือว่าก็คือใช้ค่าแก๊สเนี่ยแหละครับมาเปรียบเทียบเนาะถ้าเกิดว่าเป็นเกมบน Ethereum ก็คือไม่มีใครเล่นหน่อยอยู่แล้วล่ะมันแพงมากแค่จะคลิกดีไปทีนึงก็คือยังรู้สึกแพงเลยเนาะถ้าเกิดเป็นเกมแล้วต้องมากดแอคชั่นแค่แบบเก็บของเก็บเควสอย่างเงี้ยเราก็มานั่งคิดละเกมมันจะคุ้มป่าววะถ้าเกิดว่าแบบเราคลิกไป600 บาทแล้วของนี้มัน600หรือเปล่ามันก็คิดยากใช่ไหมครับแต่ด้วยความที่มันเป็นโฟลว์บล็อกเชนนะครับดีไซน์มันอีกแบบนึงมันจ่ายค่าแก๊สน้อยมากแล้วค่าแก๊สมันค่อนข้าง stable ด้วยเนาะมันจะมีอยู่แค่2 transaction ที่ต้องจ่ายคือ1เลยคือเรื่องของการสร้าง account จะจ่ายอยู่ประมาณ 0.0001 flow แล้วอันนี้ก็จะประมาณหลักสตางค์นะครับแล้วก็จะมีอีกค่าหนึ่งที่ต้องจ่ายเป็นค่าการโอนเข้า flow ก็จะน้อยกว่านั้นอีกประมาณ 0.0000005 ตัวครับแล้วก็1ก็หลักน้อยกว่าแบบเศษเสี้ยวสตางค์นะครับประมาณนั้นครับผม yeah got I think that's it by the way there's like your fan club hi Annie I'm your fan club from Thailand Thank you yeah next question what kind of features Flow support in gaming platform and how does Flow sees the potential of the gaming platform in the future how do you see like the future of the gaming platform you need to translate it first yeah been confusing ครับผมก็คำถามต่อไปก็จะเป็นก็คือโฟรองรับเกมแพลตฟอร์มเกมยังไงและเห็นมองอนาคตของพวกแพลตฟอร์มพวกเกมยังไงครับมันมี potential อะไรมีโอกาสในการเติบโตหรือเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างอันนี้ Okay. I guess for the support, I already mentioned in the last question. So I will talk about more about the potential of game platform. From ecosystem perspective, I guess like we actually open to all kinds of game who would like to onboard on Flow and focus on the like mainstream users. And we actually hope all the devs on board on our ecosystem can be a long-term relationship, long-term partnership that they see the potential of the millions or tens millions of the user, not just the current blockchain existing users. Yeah, so that's, I think Chainmonster is doing really well because I think we are like have the same vision of it. Yeah, and so I know people are really like nowadays really aware of the Axis system, right? And it's really successful, but I think actually the GameFi is not just for like one kind of game system. So actually right now in Flow, if you search for flowverse.co, you can check our all ecosystem projects, including all kinds of games, something like just like Chainmonsters. And then we also have some collectible game like MotoGP. And then if you are a sports fans, you actually can check NBA Top Shots. And we also have a coming platform, UFC platform, and a lot of it. So I just want to say that I think now is the early stage of the GameFi booming on blockchain. And there's a lot of potential and there's a lot of scenario and topic builders can build on it. So we don't limit it to like something like, I think XC is the start, not the end. So if you want to build something really cool, something really fun, and something long-term, or is a really serious business, I think you definitely could take a look of Flow, and then yeah, that's all. คำถามโอเคครับก็คือเมื่อกี้ผมถามไปเนาะว่ามองซัพพอร์ตยังไงกับเรื่องของแพลตฟอร์มเกมกับเรื่องของ
แล้วก็มองยังไงกับเกมมิ่งแพลตฟอร์มในอนาคตก็คือเขาบอกว่าเหมือนเรื่องซัพพอร์ตก็คือพูดไปแล้วเนาะในข้อเมื่อกี้แล้วก็ในเรื่องของอนาคตอะครับเขามองเขาสำหรับเขาตอนนี้เขา ecosystem เขาก็จะมีหลายเกมมากเลยจะมีพวกเหมือน Dark Country Energy Energy Metal มีพวก Motor GP มีหลายๆอย่างเนาะในใน ecosystem ของเขาแล้วก็จะมีพวกฝั่งเกมฝั่งสปอร์ตเหมือนกันจะมีพวก NFT Top Shot มีพวกซ็อกเกอร์พวกโอลิมปิกแล้วเดี๋ยวจะมีพวกUFC แพลตฟอร์มนะครับที่กำลังจะเข้ามาด้วยซึ่งสำหรับเขามองว่ายังไงเขามองว่าflow blockchain เนี่ยครับเขามองว่าเกมเนี่ยครับมันยังมีโอกาสอีกมากเนาะคือทุกคนคิดว่าAxie มาแล้วมันก็จะแบบจบแล้วหรือเปล่าเพราะมันบูมแล้วอะไรแล้วแต่ว่าคือมันก็ยังมีโอกาสอีกมากที่เกมยังเติบโตได้มากกว่านี้อีกคือเขามองยังไงผมรู้สึกว่าเขาใช้ approach ที่เขามองมันในมุมของ long term มากกว่าว่าเกมมันยังเติบโตได้อีกเยอะยังมีอีกหลายๆเกมที่น่าสนใจจะมาเล่นใน long term แล้วเนี่ยครับก็คือของเขาคือครับ anything like you want to add more to that Yeah, probably after this live stream, you can help to share the flowverse.co, the URL. So yeah, like for this year, a lot of project on board on Flow. So I didn't mention all, but there's a lot, like more than 50 projects. So yeah, feel free to Yeah. take a look. Yeah. Cool. We'll send you in the chat. Let me share in the chat. โอเค cool ครับผมเดี๋ยวมีอีกส่วนหนึ่งเนาะคือเขากำลังจะแชร์Flowverse ก็จะเป็นเหมือน ecosystem ทั้งหมดของ Flow นะครับก็จะมีเกมอะไรเข้ามาใหม่บ้างก็ไม่ได้เมนชั่นหมดเนาะแล้วก็เดี๋ยวเขาจะแชร์เข้ามาในนี้ก็สามารถไปดูกันได้นะครับโอเคครับ yeah I'll wait for a moment for you to share like the links Sure. I already shared to the private chat. Do I need to share to where? I think you can put it in the oh yeah I'll do it โอเคครับผมนี่คือเว็บนะครับ flowverse.co นะครับก็จะพูดถึงจะมีว่าแบบ flow จะมีใน ecosystem มีอะไรบ้างแล้วก็จะมีอะไรมาใหม่นะครับโอเค next question Annie like I think this is like the last one and then we can head to the question and answer Sure. Yeah, this time Mac has been waiting as well. Thank you, Max. I will be quick. So like the last one. Flow is the foundation for new generation games, apps, and digital assets. So as in the DeFi trend, it looks good for newer project to be to launch on Flow and to be incubated by. I'm not sure if you have like incubation, but yeah, to launch on Flows and. The majority of the games that I can have seen is on BSC and Polygon. So, like, is there anything that you can do to attract them to build on your blockchain? Got it. ครับคำถามคือตอนนี้ครับมันก็ Flow ก็คืออยู่ในโพซิชันค่อนข้างดีเนาะในการให้เกมมา operate บน blockchain ของเขาแต่ตอนนี้เกมหลายๆเกมมันจะอยู่บน BSC หรือไม่ก็ Polygon หมดเลยอะไรคือแผนการที่เขาอยากจะอะไรคือเทคนิคหรือแผนที่เขาจะดึงให้เกมพวกนี้มาสร้างบนแพลตฟอร์มของเขาได้บ้าง Yeah. Any Yeah. From my point of view, I guess like BSC, Solana, or like Polygon, this is all good. Like people choose them because they have their own reason. And from the like industry and ecosystem perspective, I think it's good. Like people are aware of blockchain and trying to build on blockchain. And I think the difference between like especially BSC and Polygon, their narrative are more focusing on like EVM compatible kind of things. But from my point of view, actually, I think besides the incentive they are giving out, the narrative of hey, this is a EVM compatible is not that easily to persuade people because still now I guess 90% dApps are still on Ethereum, and then the top 10 dApps, like probably 8 to 9, it's on Ethereum too, right? So it's not to build an ecosystem. It's not just like you build something like easily on click, and then the incentive is good,
and then you can migrate to another ecosystem. So Flow, we are not just aiming for doing something fast. You can doing fast to migrate here. We are trying to solve the real probably like something in this ecosystem, in this space, crypto user already familiar with. But we see like outside of this space, people may feel this is weird, something like that. For instance, just like I mentioned before about the MetaMask interaction. So Flow is not doing something like migrating some existing user to us. More like we want to targeting for the millions, tens of users. Yeah. That's the first thing I want to mention. Yeah. got it so ครับผมก็คือเหมือนเขามองว่าเหมือนทุกคนตอนนี้ก็คือยังเลือก Solana เลือก ETH เลือก BSC อยู่เนาะเพราะแต่ละคนก็มีเหตุผลของเขาแต่เหมือนเขามองว่าตรงเนี้ยครับก็มันก็จะมีเหมือน incentive บางอย่างที่ทำให้คนเข้าไปเลือกอาจจะแบบ build เกมได้เร็วหรือว่ามี incentive ที่สามารถทำให้เขามาสนใจตรงนี้ได้แต่ว่าจากมุมมองที่เขามองคือยังไงเขายังมองในเรื่องของการทำให้มัน long term อยู่เนาะแล้วทำให้มันเป็น mainstream เพราะว่าเขาคิดว่าการที่จะเล่นเกมทีนึงแล้วต้องมีพวก MetaMask หรือมีพวกwallet ต่างๆให้มาเข้ามาใช้อะครับมันแปลกมากสำหรับคนข้างนอกcrypto industry อะครับแล้วก็มันก็ใช้งานยากเนาะเขาก็เลยอยากจะแก้ปัญหาที่มันเป็น pain point จริงๆสำหรับเกมไฟล์กับสำหรับเกมไฟล์นะครับผมโอเค keep on going Yeah. So I would like to highlight 2 points we are currently trying to solve for the mainstream user. Actually, we see a lot of projects who want to onboard on Flow. They mention about the payment issue, something like they are trying to targeting for the mainstream user. But actually, mainstream user they are not familiar with. If I want to buy something, I need to pay with Ethereum or pay with Bitcoin or pay with Flow because they need to calculate it into fiat, right? So actually, we provide a solution that is Flow first USD dollar backed FUSD stablecoin, and then actually integrated into MoonPay and Ramp. So actually, the developers they can just easily integrate with FUSD, and then they can easily to provide the FUSD service to the users. So users don't need to like trying to calculate what's the price of everything. Yeah, got it. ครับผมอีกส่วนหนึ่งเนาะที่เขาอยากจะเน้นเลยคือเขาอ่ะได้รับเหมือนฟีดแบ็กมาจากหลายๆโปรเจกต์ว่าเวลาจะใช้ทีนึงเวลาจะซื้อไอเทมทีนึงเวลาจะจ่ายตังค์ทีนึงต้องจ่ายเป็นETHจ่ายเป็นเหรียญของเกมนั้นๆซึ่งมันยากมากในการคำนวณเขาก็เลยคิดว่าเขาก็เลยแก้ปัญหานี้โดยการที่เขาจะ launch FUSD ซึ่ง launch ไปแล้วเป็น Flow first US dollar back stablecoin ก็จะเป็น stablecoin นะครับที่ back โดยดอลลาร์ของ Flow เองแล้วก็มาใช้จ่ายใน ecosystem ของ Flow และตรงเนี้ยเขาก็ทำให้มันง่ายขึ้นมาอีกโดยการที่ว่าเขาจะให้คนผู้ใช้งานมาใช้ได้ผ่าน MoonPay หรือ Ramp ซึ่งตรงนี้ก็จะมีเรื่องของการ Trade on Ramp ด้วยให้คนจ่ายเงินสดมาใช้เหรียญตรงนี้ได้เลยรวมๆแล้วคือคนสามารถใช้จ่ายได้ง่ายและสะดวกกว่าเพราะว่าค่าเงินที่จะใช้มันจะเป็น stable coin ครับโอเค Annie Okay. One last thing is actually now we are one of the blockchain to be fully supported by Shopify, the e-commerce giant. You probably know that. So like in the future, you can imagine that like people they can like go through with like Shopify's storefront, and then like they can purchase NFT, but the back actually is Flow, but probably they won't aware of it. And that's good. Like the experience is just like you go to a storefront and then you buy something. Yeah. Got it. Okay. กับอีกเรื่องหนึ่งเนาะก็คือเขาพาร์ทเนอร์อยู่แล้ว so you already partner right with Shopify Yes, we are one of the blockchain first blockchains. Yeah. Got it ก็คือโซเนี่ยครับเขาพาร์ทเนอร์กับ Shopify อยู่แล้วเนาะว่าให้เป็นก็คือเป็นพาร์ทเนอร์แล้วก็พาร์ทเนอร์เป็นบล็อกเชนแรกเลยด้วยที่พาร์ทเนอร์กับ Shopify ที่เป็น e-commerce ยักษ์ใหญ่นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือสามารถให้คนสามารถเข้าไปใช้งานได้ง่ายมากๆผ่านแพลตฟอร์มของเขาเนาะแล้วก็ลองนึกภาพดูว่าถ้าอีกหน่อยตรงนี้ ecosystem ตรงนี้มันวางเรียบร้อยแล้วคนสามารถเข้าไปใช้ผ่าน Shopify ได้ซื้อของ
จ่ายตังค์ผ่าน Shopify แล้วก็ยิงเข้า Flow Ecosystem อีกมันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆแล้วก็คนก็น่าจะใช้เยอะด้วยนะครับ Yeah, Annie, done. Any more you want to Done. add? No. Okay, cool. I mean, community is dying for question now. They want to ask. All right, let's do like 10 best question for reward, and then we can do like more than that. โอเคครับผมก็ตอนนี้เดี๋ยวจะเป็นเซสชั่นถามคำถามนะครับจะมีรีวอร์ดให้200 USDC ตรงนี้ก็คือสำหรับ best question asked นะครับสำหรับคำถามที่ดีและน่าสนใจที่สุดเนาะครับผมมาโอเค let's start with like the question I'll start with like the recent one then Flow จะเติบโตยังไงครับเพราะว่าฟรีถูกมากและถ้าเล่น Chainmonster ต้องใช้ทุนเท่าไหร่ so how you Flow token grow in price and because like the fees is very cheap I mean I think they are trying to refer to like as in Ethereum where you have like high fees but then you burn all of it and it kind of push the price and also how if I want to play Chainmonster how much money do you have to invest for it Oh, for the Chainmonster one, I guess Max can answer. And for the flow, I guess they are asking the utility, right? I think they are trying to see like how it will grow. Basically, in the future, all of our ecosystem project, they can use flow as their payment. So that's the first thing. And the other thing is even like our gas fee is really low and stable. But you need to imagine that like in the future, we actually targeting not just for the like 10,000 or 20,000 users. It's like tens of millions users. So it's another utility of flow. Yeah. That's all from my side. ก็คือเอา pause a bit here ครับผมก็ตอบคำถามโฟลก่อนนะครับตรงนี้มันเหมือนมี2คำถามเนาะถ้าโฟลจะโตได้ยังไงคือโฟลเขามีค่าแก๊สถูกจริงฟีในการจ่ายมันถูกจริงแต่ว่าเขามองระยะไกลก่อนนะแล้วเขามองว่าอีกหน่อยถ้ามันจะมีผู้เล่นอีก10 ล้านคน100 ล้านคนมันก็จะพุชราคาได้นะครับโอเค Max yeah so so for channels we use the flow token in the background for example for the transaction costs and stuff but if you want to play Chainmonsters in the open beta now which is coming up in October then you don't need to have to do any investment you can play the game for free you can play the whole game the whole story for free and you can even unlock free season pass rewards if you want to get some additional NFTs through the game if you want to for example put your Chainmonsters as NFT on the platform then it's really cheap and it's actually like $10-15 for the full season pass experience which has like the premium NFTs inside so it's basically very cheap and sometimes even completely free to get started and all you have to invest is your time I guess got it ครับผมก็คือถ้าสมมติจะเล่น Chainmonster ต้องมีทุนเท่าไหร่ตรงนี้ก็คือ free to play นะครับสามารถเข้ามาเล่นได้เลยเนาะแต่ว่ามันจะใช้เวลาหน่อยในการสร้างตัวละครในการ build up level ถ้าอยากให้มันเร็วหน่อยก็คือไปซื้อ NFT ผ่าน Flow Blockchain นะครับแล้วก็จะมีค่าฟรีของ Flow นิดหน่อยซึ่งมันก็ไม่ได้ matter มากเนาะเพราะว่ามันถูกมาก Okay, yeah, I think that pretty much answer like his question. Moving on to like the next question. จะมีเมืองแบบ Minecraft ไหมครับ so he's asking do you have like a city like Minecraft I think he's trying to refer to like the other 7 island and the Flow metaverse will you integrate that kind of stuff into your project yeah so again so Chainmonsters features like a huge open world where we have like our own game content, of course, like stories, quests, NPCs, everything from a traditional game. But we also have like cities and places where you can yourself have like your own piece of land. For example, you can set up a house like a home. You can invite your friends to come over. You can set it up with your NFT cosmetics, for example. And also, for the Flowverse or the Flow Metaverse, we're inviting
we're open for partnerships. So when there's like other projects launching on Flow in the future that are also into like games and that are fitting into like our like system, we can easily implement them right into the game. So Chainmonster becomes like the hub, I guess, of the Flow metaverse, I guess. Got it ครับผมก็คือถ้าเกิดว่าถามว่าจะมีเมืองแบบ Minecraft ไหมก็พอมีนะครับแต่ว่าอาจจะไม่เหมือน 100% เนาะแต่มันจะมีเป็นเรื่องของแบบที่ดินมีบ้านสามารถแต่งบ้านได้เพื่อนมาดูบ้านได้มาเดินเล่นมาตกแต่งได้แล้วก็จะมีเรื่องของถ้าเกิดพูดในเรื่องของ roadmap ไกลๆเลยเรื่องของFlow Metaverse เรื่องของ Chainmonster Metaverse ตรงนี้ครับก็อาจจะดึงคนอื่นดึงโปรเจกต์อื่นที่อยู่ใน ecosystem เดียวกันกับ Flow ครับเข้ามาร่วมด้วยซึ่งตรงนี้เราก็ยังไม่รู้เนาะ yeah that's it for the question let's move to the other question okay I think this is like the security question so ทางด้านความปลอดภัยกรณีตัวเกมสร้างให้แค่สมัครอีเมลแล้วเรา generate flow address ได้ง่ายไม่มีซีดในการป้องกันหากถูกแฮ็กอีเมลกรณีนี้ป้องกันยังไงครับแล้วการซื้อของด้วยครับโอเคครับ so basically yeah I mean he's questioning about the kind of the convenience side of the flow ecosystem and the usage and yeah he been asking about like the what if so like basically to start out with the game you gotta need email right and password to log in but then for this they can like easily generate the flow address but then you don't really give them like a seed so what if like your email got hacked and how do you like prevent that from happen and also as in the digital asset how do you prevent it from being stolen by the hackers is it a question for Chainmonster specifically or for both I think for both yeah okay so I can probably explain quickly for in our case so we only need the email address and password so this is all you need for your game account but all of your NFTs and everything you earn in the game is stored securely on your external wallet so even if your game account gets hacked for example they cannot do anything with it because everything is stored on your external Flow wallet which is Blockdo most likely todayโอเคก็ถ้าเป็นด้านของ Chainmonster นะครับถึงต่อให้โดนแฮ็กยังไงแต่ว่าสุดท้ายแล้วทรัพย์สินมันก็ยังถูกเก็บอยู่ใน Blockdo Wallet เนาะมันก็จะคล้ายๆกับTrust Wallet หรือว่า C98 นะมันก็ไม่สามารถเอาไปได้ครับfor Flow yes another just want to highlight another thing is that actually you can choose custodial or non-custodial mode on Blockdo. So that means usually because Blockdo want to let the user experience be more smoothly. So you can use the custodial and then you just need to use your email, right? But you want to like hold your own accounts and then you can use the non-custodial mode. So that's probably another way if you are like you think the let people hold your email is dangerous. Yeah. Got it โอเคครับใน Flow เนาะตอนแรกเราก็คิดว่ามันง่ายมากก็คือสามารถใช้อีเมลได้เลยแต่มันมี2โหมดให้คนเลือกจะมีเป็นโหมด custodial กับ non custodial คือเป็นโหมดที่ให้คุณเลือกได้เนาะว่าจะมี so it's like for seed right you like for like custodial you won't have we won't have your own seed but then for non custodial you have your own seed right โอเคครับผมก็จะเป็นเหมือนกับว่าถ้าเกิดเป็น custodial เนาะก็คือเราจะไม่ได้ seed แต่ถ้าเป็น non custodial เราก็จะได้ seed นะครับก็สามารถเลือกได้เนาะสำหรับผู้ใช้งานที่ใหม่หรือใช้ไม่เป็นก็อาจจะเลือกง่ายหน่อยถ้าเกิดใช้เป็นแต่ระวังก็อาจจะเลือกอีกแบบนึงครับyeah I think this is the other good question I've been wondering as well like ทำไม Chainmonster ถึงเลือกโปเกมอนเป็นแรงบันดาลใจมีเหตุผลอะไรบ้าง so why does Chainmonster choose Pokemon as like a inspiration what is your reason behind that
Yeah, so it's actually pretty simple. When we all played the Pokemon games as a kid, as when we were younger, and some of our team members still play the newer titles today. It's like one of the most memorable and most personal, I guess, games we played. And we always wanted to explore like an open world style, connecting interesting economy mechanics and battles together. So we basically mixed our favorite games together, which is Pokemon, Genshin Impact, and Legend of Zelda, for example. Putting it into like an open world style with like engaging gameplay and of course the NFT mechanics. And this is pretty much our dream project, and we've been working on it for 5 years now, and we're not stopping anywhere soon. Got it so ครับผมก็ถ้าตอบคำถามนี้เนาะทำไมถึงมีโปเกมอนเป็นแรงบันดาลใจผมว่ามันก็เป็นช่วงเวลาเด็กๆเนาะที่ทุกคนได้เล่นเกมโปเกมอนหมดเลยทางคุณแม็กซ์บอกมานะครับก็เลยค่อนข้างแบบจดจำได้ดีแล้วก็ชื่นชอบมากแล้วก็ชอบก็เลยเอาอันเนี้ยมาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างขึ้นมาให้มันเสมือนแล้วก็ขายครับผมโอเคคำถามต่อไปจะเป็นอยู่ไหนนะครับผมYeah, I think this is like the great question. Like, how do you generate your profit or revenue? I think this is from the. I think that's two sides to this. Like from your perspective, from the gaming perspective, like the game creator, and for the user themselves. How do I make money from the game? Yeah. So from us as a company point of view, the game is free to play, so that means we attract like a large number of users, like millions of players, and most of them are playing for free, of course, but some of them are spending a little bit of money on the season pass, for example. And in our case, we of course monetize the season pass. It will be like a one-time purchase of like 10 or 15 US dollars, and then you can, as a player, you can unlock those NFTs and potentially even sell them for even higher. Who knows? It's all like dependent on the scarcity and the economy and the market, of course. So the season pass is one of our main monetization strategies. There's also our marketplace. We have our own marketplace where players can trade and sell and buy together. We take a small 5% fee of like all sales. So this is also generating some revenue, which we're then in turn not only using for us, but also for like community incentives, like tournaments and like some community growth as well. So we are trying to over time give back to the community for helping us develop this game, basically. And there's also, similar to the Genesis drop now in a few days, there will be like drops on like a regular basis, like once a year, for example, where people who missed previous opportunities will have like a new opportunity to take part in it. For the players, yeah, I guess maybe you can start first, yeah. ครับผมตรงนี้ก็คือจะมี2ส่วนเนาะผมคิดว่าครับมันจะมีคำตอบ2แบบก็จะเป็นตัวเกม generate revenue ยังไงแล้วก็จะเป็นตัวฝั่ง user generate revenue ยังไงในฝั่งของตัวเกมนะครับก็คือเขาจะมีในเรื่องของอย่างแรกเลยคือเรื่องของ Alpha Pass หรือ Season Pass เนาะที่ให้คนสามารถจ่ายตังค์แล้วก็ได้รับของพรีเมียมแล้วมาใช้ในเกมได้แล้วก็จะมีในเรื่องของเป็นค่า transaction fee นะครับที่เขาจะได้จากการซื้อขายประมาณ 5% บน marketplace ที่จะคัดออกจากการซื้อขายของ user แล้วตัวสุดท้ายก็จะเป็นเหมือนตัว Genesis Drop อะครับที่เพิ่งทำไปล่าสุดก็จะเป็นการขายครั้งละปีละครั้งประมาณนี้ครับผมก็จะเป็น revenue ให้ทางฝั่งเกม Max this is for the user yeah so now from a player's point of view, from a user's point of view, again, you can basically unlock free NFTs just by spending your time in the game, by doing daily quests, daily challenges, competing against other players. You unlock resources, materials that you can then either use for yourself to upgrade your Chainmons, or you can craft them into higher grade materials, and that are then NFTs, which you can then sell on the marketplace. So it's like a pretty dynamic between like supply and demand, and a pretty dynamic economy situation. Got it ครับผมสำหรับคนผู้เล่นเนาะจะเล่นแล้วเล่นเกมจะเล่นแล้วทำเงินได้ยังไง
อย่างแรกเลยคือเล่นฟรีนะครับก็คือสามารถมาเล่นได้เลยแล้วก็คนที่เล่นแล้วก็เลี้ยงเชนมอนพวกโปเกมอนพวกนี้ให้มันโตก็สามารถเอาไปขายในตลาดได้นั่นก็จะเป็น revenue ของทางจะเป็นรายได้ของผู้เล่นเกมนะครับโอเค next question Chain Monster โอเค Chain Monster จะมีระบบ Clan Land Raid Boss มีแผนยังไงบ้างครับ You Chain Monster have like a clan or like a land system where you can buy land and do you have like a big boss where you can go in and battle them and get some reward? Yeah, so the game will basically have certain challenges that you can do once per week, and this will include like raid bosses, for example, where you have to go through a dungeon. For example, you have to defeat some very specific bosses to gain some super rare and scarce materials. Those are of course worth it. So you can only do it once per week, so you can't just farm it 24/7. And those you can use for crafting as well, or you can use it for your own character. So yeah, raid bosses and some group quests and challenges will be part of the game. Okay, and like, do you have like a clan or thing? We will have like a friend system very soon, okay. where you can basically connect with your friends in like a group and then explore the world together. Clans or like guilds, we have seen lots of requests for them, so we'll see during the beta. But yeah. Got it.ครับผมก็ and how about land? I don't think you answered that question, or maybe I kind of like. Okay, no. So we will have like a housing system where you can basically customize your own piece of land, your own kind of like housing situation where you can invite players, where you can basically display your NFTs, like some of your extra cosmetics, so your rare additional ones. That will be the main housing mechanic or land mechanic. Got it โอเคครับก็คือตอบคำถามนี้นะถามว่ามีแลนมีระบบแคลนไหมก็จะเป็นจะไม่เรียกว่าแคลนจะเรียกว่าเป็นระบบเพื่อนมากกว่าเนาะให้แบบมาอินเทอร์แอคกันได้ส่วนมีแลนไหมก็มีนะครับเป็นบ้านของตัวเองเนาะผมคิดว่าตรงเนี้ยมันน่าจะก็คือเหมือนใครเข้ามาเล่นได้ก็คือสามารถมีแลนได้อยู่แล้วเนาะมีบ้านของตัวเองได้ตกแต่งได้อะไรได้แล้วก็ถามว่ามีบอสมีการเรทบอสไหมมีการไปตีบอสไหมมีครับผมก็สามารถเหมือนfor the rate of like to rate a boss you can you go in team or is it just like you and boss? We have not decided yet. It will most likely start out with like you being solo doing the boss, but we are also looking into like some pretty end game content where you have to group up with friends, with your clan or whatever, and then you defeat a huge enemy together. Yeah. Got it. And like the reward is in NFT, is it? Oh yeah, so we will have like some pretty unique like one-of-one edition NFTs for like some super hard challenges. So when your team, like for example your esports team, for example, is the very first to defeat a specific boss, for example, then you will be granted this like one out of one edition NFT after successfully defeating those challenges. Got it so โอเคครับผมสำหรับบอสเนาะก็สามารถไปตีได้ก็ตอนแรกเขายังไม่ได้ดีไซน์เนาะว่าจะเป็นยังไงไม่ได้ตัดสินใจอาจจะมีตอนแรกอาจจะเป็นโซโล่ก่อนอีกหน่อยอาจจะเป็นทีมก็ได้แล้วก็เข้าไปตีร่วมกันแล้วก็เก็บรางวัลมาเป็น NFT นะครับ Okay yeah we'll take a few more questions and let's end this oops let's see oh yeah for playing games like Chainmonster, Dark Country, can gamer pay for NFT or else by credit card? Let's say NBA Top Shot. ครับสำหรับคำถามนี้นะก็คือสำหรับการเล่นเกม Chainmonster หรือ Dark Country เกมเมอร์สามารถจ่ายซื้อ NFT ด้วยเครดิตการ์ดได้หรือเปล่านะครับ So Chainmonsters will be available on Steam, iOS, and Android. So we will be using the official like Steam in-app purchase or the Apple in-app purchase method. So you can, for example, buy the season pass with your credit card or your Apple Pay or Google Pay system, which is like integrated into those platforms. And I believe, and probably Annie can tell us a little bit more about this. There are some more native onboarding mechanisms for credit card users, I think, on Flow.
Yes, currently. Sorry. Oh Go yeah, ahead. okay. Let me like translate this part ครับผมก็คือตัวนี้มันจะ integrate กับ Steam อยู่แล้วเนาะสามารถใช้เครดิตการ์ดซื้อได้เลยครับAnnie Yes, just like I mentioned before, FUSD, if you integrate it, actually can integrate with the MoonPay and RIM. And actually, user can use MoonPay to pay the by credit card. So that's a way. For other ways, it depends. Like actually, like if you want to be really like only the credit card payment, it really depends. You need to be case by case by your regions. Yeah. โอเค got it ครับผมก็คือมันถ้าเกิดซื้อผ่านโฟลก็สามารถใช้มูลเพย์ได้อีกแล้วเนาะซึ่งมันก็สามารถใช้เครดิตการ์ดได้นะครับแต่มันก็จะขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่คุณอยู่เนาะแบบแต่ขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศบางประเทศจะซื้อไม่ได้นะครับ Okay like next question I like this one so Chainmonster จะมีระบบ tokenomic อย่างไรในการรักษาเหรียญกอล์ฟไม่ให้เฟ้อครับเพราะว่ามัน free to play อันนี้ก็ไม่แน่ใจเนาะว่าเขาจะมีเหรียญหรือเปล่า So the question is about does Chainmonster like have your own tokenomic and do you have what kind of tokenomics will you implement so that your governance token won't be inflating or is it just that you don't have governance token in the first place? First of all, we only have NFTs at the moment, and there are currently no plans for like another type of token. However, each NFT is part of a very specific gameplay system. There are like so many gameplay systems in the game that like each of those NFTs is part of their own kind of like gameplay loop and their own kind of like economy system. So, for example, we have those gemstones, and with the gemstones, you basically upgrade the potential of a Chainmonster. So you need gemstones to upgrade the level to make them stronger over time. You have flowers, you have all sorts of other like items in the game. So there are many complicated systems, and I hopefully during beta players will be able to see how they all are working together and how they're impacting the game and the performance, and why players need to get them from the marketplace from other players, for example. Got it โอเคครับก็คือเกมนี้จะไม่มี governance token เนาะเขาไม่ได้วาง tokenomic มาแบบนี้แต่ว่าในเกมจะเป็นระบบประมาณว่ามี NFT หลายๆ NFT แล้วก็ NFT ตรงนี้ครับก็จะมาใช้ในการทำหลายๆอย่างเช่นอาจจะมีพวกเจมมาในการปลดล็อก potential ของ monster หรือใช้ flower มาอัปเกรดประมาณนี้นะครับที่จะมีเนาะเป็นตัว mechanic Okay next one from Bandicat releasing 8 island in 1 year isn't that too fast like in Kenshin Impact game, they gradually release one island per year. So what do you think? Like, do you release those in 1 year? Yeah. So our current schedule with like the end of 2022 for like the full all of the 8 islands is pretty aggressive. However, the islands in our game in the base game are smaller than in Genshin Impact, for example, the game referenced here. We are experimenting with like different ways of pushing or structuring these like content updates over time. We are most likely going to not have like 8 islands in 1 year. We'll probably stretch it out a little bit more. But that also depends on, of course, how large each individual island is, how each area is structured, because we always try to push out like a new content update, and then the players should be entertained until we push out the next update. So it will be like a continuous flow. Got it. And yeah. Got it. ครับผม so ครับผมกับคำถามนี้เนาะก็คือจะมี8ไอแลนด์8เกาะมันปล่อยมาในปีนึงไม่เร็วไปหรอก็เกาะตรงนี้ครับถ้าให้เทียบกับ Kenshin Impact เนาะมันก็จะเล็กกว่าซึ่งตรงนี้ก็คิดว่าไม่เร็วไปสำหรับเขานะครับเพราะเกาะมันเล็กกว่าแล้วด้วยเขาก็ต้องตั้ง timing ดีๆเนาะให้คนแบบเล่นให้จบก่อนหรือว่าให้คนแบบเบื่อก่อนแล้วค่อยออกไอแลนด์ใหม่ให้คนสามารถยังสนใจแล้วก็ยังอยากเล่นเกมต่อได้นะครับประมาณนี้ Okay will be last question from the community นอกจากเกมแล้วจะมีแนวโน้มว่านำเอาระบบอื่นเข้ามาไหมอะไรคือจุดเด่นของ Flow ที่เชนอื่นหาไม่มีที่เชนอื่นไม่มีครับผม Okay so like basically like
other than gamings, like, is there anything that flows want to bring into the blockchain or into the ecosystem, and for that, do we have like any other advantage that the other chain uh won't have it? I guess the long-term goal is the metaverse. Like everything can be on board on it, right? The advantage of Flow, I guess, is like we already successfully onboard the biggest IP. You probably already know, like NBA, UFC, all these, like they are already the like top tier mainstream IP in the mainstream world. That actually, it's not just like you can easily to onboard them. That's, I guess, is the advantage of Flow, because we actually had a lot of team members working on it to know more about if our long-term goal is for those potential millions, tens of users, then we need to know their user experience path and their pain point. So yeah, that's probably from my point of view is our strengths. And then yeah, when other are already like trying to in the crypto space, blockchain space, to see the potential, we actually want to do the next step, like to bring more users to this blockchain space. Yeah. Okay, got it. So basically, it really depends, right? Because you have like your end goal is to have a metaverse. So any Yeah. project can brings into the chain, but as long as you have the same vision. Yes. โอเคครับผมจะตอบคำถามข้อนี้ก็คือจะมีอย่างอื่นเข้ามาไหมคิดว่ามีนะครับไม่ใช่ โทษทีครับอาจจะมีก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าโปรเจกต์เป็นโปรเจกต์อะไรแต่ end goal ของเขาต้องการจะเป็น Metaverse อยู่แล้วเนาะก็คือดูว่าอะไรมันสามารถเข้ามาสนับสนุนได้แล้วก็โปรเจกต์มันมองไปในทางเดียวกันหรือเปล่าถ้ามองไปในทางเดียวกันก็เอาเข้ามาร่วมได้นะครับโอเค I think that's one like very interesting question that I really want to ask. So let's do like one last question. มีจำกัด energy ไหมครับ So is there like an energy limit? Like let's say you can play like only a certain amount of game today, and then you have to hold it and play it the other day. So in Chainmonsters, technically there's no limit, so you can basically enjoy and explore the whole world without pausing. And this is especially true for the story, for example. You can play the whole story of the game if you want without pausing. However, there are certain restrictions in the way you can earn NFTs, for example, or for example, how you can make your progress easier. So, for example, we talked about the weekly challenges previously. So there will be like a weekly boss, for example, and you need to get some certain materials or resources from them. And without those resources, you might not be able to continue with the story, for example. So you either have to wait and then upgrade your character, and it will take some time. So there are some natural time limitations there, but you can play the game the whole day, whole night if you want. You can explore it together, join your friends, and if you want, and then again, if you want to speed up the process, you can go to the marketplace and get some of the resources from other players directly. Got it. Okay, cool. ครับผมคำถามสุดท้ายเนาะก็คือเกมต้องใช้ energy หรือเปล่าก็คือเกมนี้จะไม่มี energy นะครับมันเป็นเหมือนแบบเราสวมรอยสวมบทบาทเนาะมันก็เล่นตามเนื้อหาเล่นตามสตอรี่ไปแล้วก็มันก็เล่นได้ไปเรื่อยๆอยากเล่นทั้งเช้าทั้งเย็นทั้งคืนก็สามารถเล่นได้แต่มันจะมีลิมิตอยู่บางช่วงเช่นคุณยังไม่สามารถข้ามไปอีกเลเวลนึงได้ถ้าเกิดว่าคุณไม่เก่งพอหรือว่าไม่มีของชิ้นนี้ก็คืออาจจะต้องหาของชิ้นนี้มาให้ได้ก่อนหรือว่าไปซื้อมาหรือว่าอาจจะต้องรอเล่นอัปเกรดมอนสเตอร์ให้เลเวลแข็งแกร่งก่อนแล้วค่อยไปเล่นต่อได้นะครับประมาณนี้ครับ Alright, I think that's it for today. It has been like a very long AMA, but thank you guys. Thanks for coming to our community. And yeah. Thanks. Yeah. Thanks. Thank you very much for hosting, and yeah, see you next time, I guess. Yeah, Yes. like let's see. Thanks, man. Have a great night and wish to see you at the moon. Yeah. Have a great night. Okay. Bye. Bye.